Penjualan baju muslim di bulan suci Ramadan 1443 Hijriah tahun ini mulai mengalami peningkatan. Bahkan dalam 10 hari pertama Ramadan, permintaan baju muslim terus meningkat dari hari biasanya. Alfian, salah seorang penjual baju muslim di Pasar Sudimampir, Banjarmasin Tengah, mengaku sangat bersyukur di bulan Ramadan ini, wabah COVID-19 mulai melandai. Penjualan baju muslim di bulan suci Ramadan 1443 Hijriah tahun ini mulai mengalami peningkatan. Bahkan dalam 10 hari pertama Ramadan, permintaan baju muslim terus meningkat dari hari biasanya. Alpian, salah seorang penjual baju muslim di Pasar Sudimampir, Banjarmasin Tengah, wayah ditakuni Prima TV baisukan Senin 11 April 2022 memadahkan, penjualan baju muslim dalam 2 tahun sejak pandemi COVID-19 anjlok luar biasa lantaran perekonomian warga turut terpengaruh dengan wabah penyakit menular ini. Alpian mengaku sangat bersyukur di bulan Ramadan ini, wabah COVID-19 mulai melandai, sehingga penjualan baju muslim pun mulai meningkat hingga 30%. Alpian memadahkan, baju muslim nang dijualnya datangkan matan Pulau Jawa sebanyak 50 kodi untuk memenuhi permintaan warga. Jika dibandingkan tahun sebelumnya, persediaan baju muslim hanya sekitar 10 kodi. Sudah 10 hari pertama masuk bulan Ramadan, Bang, lah. Nah, mungkin untuk penjualan baju koko mulai ada peningkatan kada, Bang? Biasa aja, Bang, tahun ini. Baluman lagi. Beluman lah. Ini pas ini kan awal kawa sembahyangan gitu. Nah, jadi kada tapi anu lagi masih. Tinggi. Biasanya di berapa hari handak hari raya mulai ramai itu, Bang? Sebelum anu tuh, sebelum Ramadan sudah ramai. Oh, inggih. Ini Ini kurang masih. Kurang nggak masih? Ini masih belum normal banar itu nah. Oh, inggih. Tapi tahun tadi anu naik pada tahun tadi, tahun tadi kan sunyi lalu. Oh, inggih. Cuman yang berarti tahun ini biasanya sebelum Ramadan sudah mulai ramai orang. Iya, tahun sebelum Covid. Sebelum Covid. Iya. Nah, ini kan sudah 2 tahun lah, Bang, lah. Inggih. Covid. Nah, kayak apa mungkin penjualan baju koko nih, Bang? Menurun banar pang padahal. Inggih. Omsetnya menurun banar, Bang, lah. Iya, cuma tahun depan kita tahu lagi. Hampir berapa persen, Bang, kalau dihitung-hitung dari sebelum Covid tuh, Bang? Sebelum Covid tuh dulunya ambil ada sampai 50 kodi, ini paling 10 kodi. Turun banar, Bang, lah. Turun banar ini. Hampir 50-an, Bang. Ini, iya. Turunnya lah. Iya. Inggih. Alpian menambahkan, haraga berbagai macam baju muslim lalakian berkisar Rp135.000 sampai dengan Rp170.000 salambarnya. Untuk jenis baju gamis dijual 200.000 sampai dengan Rp570.000 salambarnya.